Odeur enfance interminable, odeur évier gras de poule et ammoniac, odeur cahier, livre neuf et violet d'encre qu'on avale, odeur framboise, cœur et sang, crâne ensanglanté du frère, bâton frappant droit, os pariétal, affaire jamais tirée au clair, odeur camisole jaune jadis et moisissure, et rat qui passe inaperçu sur fond de cour, odeur bleu méthylène, camphre, vix et naphtaline, odeur réservoir d'huile dans vieux hangar du plateau Mont-Royal, version 1950. Odeur mauvais matin de mai qui embaume mort l'enfant orpheline. Odeur dévergondée, gris clos des anciennes ruelles. Odeur ordure, odeur de rapt, grippe, voleuse maternelle qui retiennent moite le privé de la page des pensées. Odeur eau de Floride, de bouteilles jolies fleuries. Mélange bergamote, lavande, citron, clou de girofle, cannelle, néroli, jasmin, muscle, alcool, eau de rose, dit-on. Odeur souffle rauque contre la nuque. Odeur glaçage, café, maison, mocha, sur petit gâteau encore tout chaud. Odeur de bonté fausse, odeur de bruit et d'ombre qui tremblotent sur le bois de rose de la commode. Odeur de roses funéraires et pourtant ce n'était pas des roses. Odeur voix et vase d'hypocrisie. Odeur players bleus par dizaines nocturnes. La mère, la tante, l'oncle veille anxiolytique odeur. Odeur gardénia Chanel qui vampirise jusqu'au fin fond. L'enfant fifille folle, odeur ennui, odeur danger. Huile à chauffage et flamme vide, dans nid exigu familial. Odeur douce d'aube et d'orange, odeur de novembre lent. Vague, vague, je dis vague, je dis vague, je dis vague, je dis vague, vague, je dis vague, je dis vague, vaguement, vaguement, je dis vague, vaguement, je dis vague, je songe, je dis vague, vague, je mange, je dis songe, je dis vaguement, songe, va, je dis songe, plonge, je dis vague, vague, qui songe, plonge, je dis vague, vague, vaguement, qui plonge, songe, dis vague, vague à songe, je dis je plonge, je mange, je dis vague à qui plonge, longuement, je dis vague, je mens vaguement, je mensonge, je dis qui va vague à l'âme, je dis qui porte vague, je dis songe, plonge, je dis vaguement, je dis vague, je dis vague, qui porte vague, qui porte vaguement, songe, plonge, vague qui mange, plonge, qui ment, vague, je dis vague à l'âme, vagabond, vague, je dis vague, songe, qui m'emporte, qui m'emporte. Les petites. Bonjour, eh bien moi j'ai la chance de vous lire quelques poèmes d'une poétesse qui aurait été très heureuse ici dans ce jardin, vu qu'elle vivait à travers son jardin à la fin de sa vie, c'est Emily Dickinson. Y aura-t-il pour de vrai un matin? Y a-t-il ce qu'on appelle un jour? Pourrais-je le voir des montagnes si j'étais aussi haute qu'elle? A-t-il des pieds comme les nénuphars, des plumes comme un oiseau? Nous vient-il de pays fabuleux dont je n'ai jamais ouï parler? Oh, un savant, oh, un marin, oh, un sage venu des cieux, qu'il dise à une petite pèlerine où se trouve le lieu nommé matin, qui, à défaut de rendre apte à la terre, en silence, rompe au silence. J'étais morte pour la beauté, mais à peine m'avait-on couché dans la tombe qu'un autre, mort pour la vérité, était déposé dans la chambre d'à côté. Tout bas, il m'a demandé « Pourquoi es-tu morte? Pour la beauté ?» ai-je répliqué. Et moi, pour la vérité, c'est pareil.
Nous sommes frères et sœurs, a-t-il ajouté. Alors, comme parents qui se retrouvent la nuit, nous avons bavardé d'une chambre à l'autre. Puis, la mousse a gagné nos lèvres et recouvert nos noms. Je suis personne. Qui êtes-vous? Êtes-vous personne aussi? Donc nous faisons la paire. Chut, on le répéterait, qui sait? Que c'est pénible d'être quelqu'un. Que c'est commun de dire son nom, comme la grenouille au mois de juin à la mare qui admire. J'ai bu une gorgée de vie. Savez-vous ce que j'ai payé? Exactement une existence. Le prix, ont-ils dit, du marché. On m'a pesé, poussière après poussière, mis en balance, peau contre peau, puis me fut donnée la valeur de mon être, une unique goutte de ciel. La liberté! La liberté, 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 la liberté. Il y a la liberté. Où est la liberté? Pourquoi la liberté? Comment la liberté? La liberté, la liberté, la liberté, la liberté, la liberté. Toujours la liberté dans la tête, toujours la liberté dans l'air, toujours la liberté dans le ciel, toujours la liberté dans la terre, toujours la liberté dans la manne, toujours la liberté dans les chaussures, toujours la liberté dans la rue, toujours la liberté dans la bouche. Toujours la liberté dans l'âme, toujours la liberté dans le rêve, dans le rêve, dans le rêve. Il y a la liberté partout, mais la liberté est souvent perdue. Bien sûr, la liberté sont toujours là, sont toujours là, sont toujours là. La liberté, la liberté, la liberté. Jamais la liberté. Où trouver la liberté? Oublier la liberté. De quelle couleur de la liberté? Quel son de la liberté? Pourquoi chercher la liberté? La liberté, la liberté, la liberté, la liberté, la liberté. Bonjour. Bonjour. Le forgeron, Arthur Rimbaud. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur. Le front vaste, riant, comme un clairon d'airain,
avec toute sa bouche. Et prenant ce gros-là dans son regard farouche, le forgeron parlait à Louis XVI un jour que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or, traînant sa veste sale. Or, le bon roi, ventru, debout sur son ventre, était pâle, pâle, comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et soumis comme un chien, jamais ne regimbait, car ce maraud de forge aux énormes épaules lui disait de vieux mots et des choses si drôles que cela l'empoignait au front, comme cela. Or donc, tu sais bien, nous chantions tralala et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil disait des patenôtres sur des chapelets clairs grainés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait, sonnant du corps, et l'un avec la harte, l'autre avec la cravache, nous fouaillait. Hébétés comme des yeux de vache, nos yeux ne pleuraient plus. Nous allions. Et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé sur cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit. Nos petits y faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, plus fort on irait, au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme à la fin, de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire. Mais je sais maintenant. Moi, je ne peux plus croire, quand j'ai deux bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le manteau, et me dise, mon gars...